Sina Ingerulat aallartilerparput, nipilersortugut. Ukioq manna X Factor 2015 Aasianni maani aaqqissuupparput, nipilersoqatigiit Qeqquaq tunuliaqutaralugu aaqqissuussisoralugu taavalu aamma soorunalimi ikiorteqarluta aamma tamanna naammassivarput, naammassiniarparput imaluunniit ingerlapparput. Tassa siunertarivarput aamma meeqqat inuusuttuaqqallu aamma erinarsornermik piginnaasaminnik misileraanissaat aamma aaqqissuukkusussimallutik. 300 missaanni alakkartiorpaat meeqqat inuusuttut inersimasullu, taava soorunalimi erinarsortut illersukkatut aamma imaluunniit tupaallannarsinnaasumik erinarsorsimagaangamik nilliarrattarput nuannaarallutik. Tamanna nuannertorujussuuvoq aamma nuannarineqartoq alutorineqarluni. Ja, aluup. Qanoq ippit? Kingulleq qanoq? Kingullermi pissangarutit aamma massakkut. Pissanganerit kingullermi innimiitigut qassiua? Massakkummi? Pissangallaanngilaq. Aa, pitsaaneruvoq. Panera suna atorniarpiuk? Inuit ilanngut. Pissanganarpallaaqaaq, aamma uagut erinarsorpallaaqaagut, appiinnaruk takanna. Qanoq oqaasissaqarpat Paneeqqamut? Aqqalu? Ja, Paneeraq qujanaq. Paneeraq, suli erinagipputit. Kingullermi appisimaarnermi amigaatigisara tassa nipit ersarinnerusumik aninissaa, taanna tusarpara ullumikkut. Torrak. Illimmi ullormut manna suna atorniarpit? Kisiminngilat. Kisiminngilat. Pissanganaq, ingerlalluarina, takanna. Oqiliallaat. Suu, paasinnaavat qujanaq. Kingullermisuut erinarsorluarputit, aamma erinagipputit, erinnat aqulluarsinnaavat, kingullermik soorlu kaasimaarlutit, susassaalerpassutit taava. Massakkut taamaanngilatit, kaasimaarnak qitaasarlutit pivutit, torrak, qujanaq. Taamatut aaqqissuussisarnerit maani arsamik pingasut sisamanngorput ilaatigut aamma talentiusarlutik. Tamatigut tupaallannartunik ilaqalaartuaannarput erinarsorluarsinnaasunik saqqummertoqariasaartarput. Erinarsornermik soqutigisallit aamma taamaallutik imminnut nittarsaassinnaassutigivaat taamannak. Tupaallannarpoq pikkorittortaqartarami. Dommerit aalajangiisarneri taavalu aamma taakku aallaavigalugit ikiliartorusaarlutik taava. Tassa immikkoortut sisamanut avinneqarpoq. Tassa unnuit sisamat ingerlappagut. Ajugaasut tassa soorunami akissarsiassartaqalaarpoq. Ajugaasumut akissarsitsisussaagami aningaasartaleraarlugu taamatut. Peqataasut tassa maluginiarpakka 15-ingaanniit 20 sinnerlugit 30 aallartilaannguarlugit kisianni piiarusaarami massakkut inuusunnerusut kisinngorput, aamma tassani peqataasuninngaanniit tusaasinnaavugut aamma piginnaasaqarluartunik ilaatigut akoqartut aamma tassami erinarsorluarsinnaasunik tusaallugit allat tamakku aamma nuannerput aamma tusarnaariaat tamanna nuannarigaanni tusaasinnaavarput takullugulu tassa nuannaarsaqatigiinneq taamatut ingerlapparput nuanneqaaq. Tamatumunngaanniit aamma maluginiarpara massakkut. Tassa kaasarfimmioriinnarpat. Busserujuuvoq taanna. Taavalu attaveqarluartorujuuvutit tusarnaartunut. Aqqutaat tamaat aamma teknikki erinarsornerup nuannarisorujuuvoq. Unnuk manna sikumiittoq allamik torraanerusumik katerneqarsinnaavoq. teknikki ajunngitsorujummik atorput. Taamaallaat una uanga takuusutara guitarinngitsuunnguimmitamigooq karismamik qanoq issimassagaluarpoq. Soorunalimi erinarsorunnaarfinni guitarertariaqaravit, aalasariaqaravit, aalavutit. Ingerlaqqissaguit immaqa takurusunnassooq aamma guitarernak erinarsortartut saqqummernerit taanna takurusunnassagaluarpoq ingerlaqqissaguit. Ataatsimut isigalugu erinarsornerit peqataanerusut torrak. Inuusuttunngaanniit nipilersortoqarpugut, Aasianni aamma nipilersornermi imaluunniit nipilersornerup oqaluttuassartaannertorujussuuvoq aamma Aasianni soorunalimi pilerfeqarami taamaattumik. Immaqa nalinginnaasumooq Aasianni nipilersullaqqissanik aamma ilaqartarnerat. Uanilu aamma nipilersortorisagut aamma ajunngivipput, piffissarujussuaq atorlugu tassa piumassusertik tunniullugu taamatut nuannisaqartitserluaqataasorujussuupput. Qanga atortalerakkigissagukku. Qeqaqqammiasaannarlugu passunnikuuakka. Immaqa ukiut arfineq-marluk arfineq-pingasut qujamissaaq. Trommerujaarpoq. Taakkua aamma soorlu una Qillaq Geisler aamma massakkut aamma Claasenimmi aammalu Innerrulani tassa massakkut taamatut taakkunani aamma peqataalluartarpoq aamma. Tusartippaa aamma qanoq aamma guitarillaqqittiginani assersuutigalugu. Taavalu aamma saniatigut aamma bassertuat René Sandgreen aamma bassillaqqittorujussuuvoq. Ukua taakkua pingasut Innerrulaaqqani taaguuteqarlutik Innerrulakkut atortagaanik sungiussisimalluartuupput. Taakkua aamma ilisarineqaleriartortut nalunngilara aamma inuusukkaluaqalutik aamma festivalini mikinerni assigiinngitsuni aamma peqataasarnikuupput. Uanilu aamma nipilersornermut tunniussilluartorujussuullutik. Taava aamma saniatigut ilapput aamma soorlu inuusuttoqatiminni aamma piginnaasaqarluartumik angerlamiatit. Taakku saniatigut aamma Malik Christensen aamma guitarertuuvoq. Taakku pikkoreqaat tusartitsilluarput. Naak aamma piffissangaatsiaq aamma sungiusarnermut atuaraluarluni takutitsilluaqaat. Apersorsiusimagit. Massakkullu tulliulluni unammisaqaqqissaaq, pattaaterujussuarniarsiuk Paninnguaq Jeremiassen. Frans Aqqalu uangalu dommeriusinnarluta taava Sakiu Petersen unnummi aqutsisuusarpoq. Taavalu aamma inersuup qiimmaarittumik inissisimanissaa aamma isumagisarlugu tamannalu aamma tusaasinnaavarput tusarnaariaq nuannarilluartanga. Taavalu Nipilersuutinik atorfigivarput Kim Gideonsen taakku. Taamaalilluta ikioqatigiilluta taamatut X Factorimut taallugu suliaq tamanna iluatsiissinnaasimavarput. Taavalu aamma aningaasartuutit assigiinngitsut eqqarsaatigalugu aamma Qaasuitsup Kommunia taama aningaasaliiffigivaa tamanna. Taamaalilluni tassa naammassisinnaasimavugut taamatut.